Hello everyone, let's improve our vocabulary in Portuguese. Today I'm gonna teach you family, okay? So let's start with father. Pai, pai, pai. Mother, mãe, mãe, mãe. Son, filho, filho, filho. Daughter, filha, filha, filha. Grandfather, avô, avô. Grandmother, avó, avó. Grandson, neto, neto, neto. Granddaughter, neta, neta, neta. Cousin, primo, primo, primo. Primo for male, okay? For girls is prima. Uncle, tio, tio, tio. Aunt, tia, tia, tia. Niece, sobrinha, sobrinha, sobrinha. Nephew, sobrinho, sobrinho, sobrinho. So that's it. Don't forget to subscribe the channel and let's learn Portuguese together. I know that I can help you, ok? So, grande abraço e até mais.